4-5 ulkoasio, 1 naisrahvas ja 4 miesrahvas selvitä tämä hukkoon. Honda, Sivikku, Önnäli, Ruikia. Fortunax on meidän kisti. Ja mänkureidit on sellaiset. Selles 5 nimes kõigepealt 3 võtame välja ja need astuvad lavalt maha. Jäävad 2 ja nendest 2, kelle välja võtame, see on see Önnäli, autonomi. Ja praegu palun siia pühepäeva meie nominendi, kelleks on järgmised osavõtja. Kõigepealt siis Grete Sveinburg. Grete, palame siia. Helmer Tandor. Allar Odas. Eerik Valma. Andres Reima. Ja palume pühepäevaga Kappeesi esindaja härra Markus Kaps. Läksin lihtsalt. Vahetel, mine tee. Uskumatu.